Poème. Reçois mes larmes pour témoin, que ma parole est véritable, alors belle tu me baisas. Mais doucement désaptisa mon feu d'un gracieux visage, puis tu fis signe de ton œil que tu recevois bien mon deuil et mes larmes pour témoignage. Marie, tout ainsi que vous m'avez tourné ma raison qui de libre est maintenant servile, ainsi m'avait tourné mon grave premier style, qui pour chanter si bonne et toi point ordonné, mais au moins si vous m'aviez pour ma perte donné congé de manier votre cuisse gentille, ou bien si vous étiez à mes désirs faciles, je n'eusse regretté mon style abandonné. Hélas, ce qui plus me deuil, c'est que n'est-ce constante de voir que ma muse est si basse et si rampante qui souloise apporter d'aux Françoises un effroi. Mais votre peu d'amour ma loyauté tourmente, et sans aucun espoir d'une meilleure entente, toujours vous me liez et triomphez de moi. Point. Après ça, c'est une chanson, mais on peut la lire. Donc, ça commence ainsi. Si je te sois, amour, Dieu, qui m'est trop connu, pour néant en ton camp, je ferai des alarmes. Tu es un vieil routier, et bien appris aux armes, et moi, jeune guerrier, mal appris et tout nu. Et si je fuis devant toi, je ne saurois aller en lieu que je ne sois devancé de ton aile. Et si je veux me cacher, l'amoureuse étincelle qui reluise en mon cœur me viendra déceler. Et si je veux m'embarquer, tu es fils de la mer. Si je m'envole au ciel, ton pouvoir y commande. Si je tombe aux enfers, ta puissance y est grande. Ainsi, maître de tout, force m'est de t'aimer. Or, je t'aimerai donc, bien qu'envie de mon cœur, si c'est quelques amitiés que d'aimer par contrainte. Toutefois, comme on dit, on voit souvent la crainte s'accompagner d'amour et l'amour de la peur. Point. Et ça sera tout.